Sementara itu, pemirsa, menjelang pelaksanaan upacara Puja Wali Tribuana Panca Wali Krama di Pura Penataran Agung Catur Parhyangan Ratu Pasek, linggih Ida Betara Empu Gana di Banjar Punduk Dawa, Desa Pesinggahan, Kecamatan Dawan, Klungkung, seluruh kemanitiaan dari Pasemetonan Mahagotra Pasek Sanak Saptaresi melaksanakan ritual majaya-jaya. Upacara dipuput oleh lima sulinggih. Menurut Ketua Panitia Karya Tribuana Panca Wali Krama, Jero Mangku Gede Ketut Sumaria, selain dari panitia inti 135 orang, majaya-jaya juga diikuti dari Jagabaya Dulang Bangap seluruh Bali yang mencapai 300 orang. Melalui majaya-jaya diharapkan seluruh panitia akan menerima anugerah dari Ida Sang Hyang Widhi Wasa dan Ida Hyang Lelangit Ratu Pasek. Upacara ini penting bagi keluarga besar Pasek yang puncaknya akan dilaksanakan pada Pemacekan Agung 31 Desember 2018 yang akan datang. Dan tentu saja kami berharap lewat yadnya Tribuana Manca Wali Krama ini, kami semua syukur warga Pasek ini bisa diterima dalam bentuk kebahagiaan kita semua sebagai warga Bali. Dan kami juga di samping bersyukur kepada apa yang diberikan oleh Tribuana, Bhur Bhuwah Swah, alam Bhur Bhuwah Swah, karena pada tanggal 1 Desember itu juga kami akan dapat dipastikan sebelum tanggal itu menyelesaikan natar utamaning utama kami, di mana di sana disthanakan inggih punika Ida Hyang Pasupati, kemudian juga Ida Hyang Geni Jaya, Hyang Putran Jaya, dan Hyang Dewi Danu sebagai perwujudan dari Ida Hyang Tri Purusa. Dan itulah hulu dari kegiatan kami ini. Dan itu merupakan bagian dari paling utama dari mengapa upacara ini dilaksanakan pada 31 Desember yang akan datang. Terkait pembangunan pura yang belum rampung, hanya linggih Anglurah Agung dari linggih utama yang akan segera diselesaikan. Sedangkan di bagian utamaning utama mandala, pihaknya sudah dapat mengerjakan tembok penyengker dan menjadi pembangunan utamaning utama akan terwujud diselesaikan 22 November 2018. Sementara itu, Ida Pandita Empu Nabe Siwa Buddha Daksa Darmita dari Griya Agung Sukawati mengatakan, majaya-jaya yang dilaksanakan mempunyai makna kepada seluruh panitia karya agar diberikan keteguhan, ketetapan hati untuk menyongsong pada upacara besar tersebut. Diharapkan Puja Wali Tribuana Panca Wali Krama berjalan dengan lancar. Punika pamanak puniki diberikan kekuat keteguh iman. Tantangan jelas ada, rintangan punika hambatan pasti ada. Kan ngeten nggih? Beliau tunas mangda semuanya bisa dilancarkan, disukseskan sapunika pamanakan ring majaya-jaya ring rahinane mangkin sapunika. Ya, harapan puniki punika mangda ring éd upakara nika mamargi antar, taler ring suba déwasa puncak karya ping kalih punika, sapunika, Tribuana Panca Wali Krama punika, ngadegan begitu indika bita hyang luhur maraga Bhur Bhuwah Swah sapunika nggih. Ring niki kan niki napi wastane niki Gunung Panca Mursika, wastane Panca Korsika punika, niki gunung luwih. Di Weda, di Rig Weda sampun wénten puniki. Punikilah ring saat jaman Kali Yuga puniki, Ida maparingan Sang Hyang Pasupati Lingga Buana punika malinggih ring punduk sané ageng sapunika. Ali Setiawan.